Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн раттыны тыххӕй курдиат бадӕттӕн ис фыццӕгӕм февралы онг. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Уӕрӕсейы ахуырадмӕ цӕстдарды службӕ. Ацы азы рауагъдонтӕн иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн архайыны тыххӕй курдиат бадӕттын сӕ бон у, цы ахуыргӕнӕндон ахуыр кӕнынц, уым. Ивгъуыд азы рауагъдонтӕ та хъуамӕ сӕ курдиат бадӕттой иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн раттынӕн сӕрмагонд бынӕтты. Снысан сӕ кӕнынц, ахуырады паддзахадон разамынд чи дӕтты, уыцы регионалон оргӕнтӕ. Ацы азы рауагъдонты ӕмӕ астӕуккаг ахуыргӕнӕндӕтты чи ахуыр кӕны, уыдон сӕ курдиаттӕ дӕттынц, кӕм ахуыр кӕнынц, уырдӕм. Ивгъуыд азты рауагъдонтӕ Цӕгат Ирыстоны регистрацигонд чи сты, уыдон та ахуырады разамындмӕ сӕ цӕрӕнбынатмӕ гӕсгӕ. Сӕ цӕрӕнбынат бӕлвырд кӕмӕн нӕу, стӕй рӕстӕгмӕ регистраци дӕр кӕмӕн нӕй, фӕлӕ иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн раттын кӕй фӕнды, уыдоны бон у сӕ курдиат ахуырады министрадмӕ бадӕттын. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны фӕтк ныридӕгӕн у фидаргонд. Фенӕн ӕй ис Уӕрӕсейы ахуырадмӕ цӕстдарды службӕ ӕмӕ Рухстауыны министрады сайты. Фӕлварӕн раттӕн уыдзӕнис ӕмгъуыдӕй раздӕр, сӕйраг, стӕй уӕлӕмхасӕн бонты. Ацы азы рауагъдонтӕ иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн дӕтдзысты сӕйраг бонты, ивгъуыд ӕзты рауагъдонтӕ та ӕмгъуыдӕй раздӕр. Курдиат фӕбӕрӕг кӕнын хъӕуы, цы предметтӕ дӕттынмӕ хъавы рауагъдон, уыдон. Фыццӕгӕм февралы онг алчидӕр хъуамӕ сбӕлвырд кӕна, математикӕ сӕйраг ӕви профилон хуызы дӕтты, уый. Уыимӕ ма курдиат фӕбӕрӕг кӕнын хъӕуы фӕсарӕйнаг ӕвзаджы фӕлварӕны дыууӕ къӕпхӕны дӕр, дзургӕ ӕмӕ фысгӕ хай, науӕд фӕлварӕны бӕрӕггӕнӕнтӕ нымад не рцӕудзысты. Выпускники прошлых лет. Ивгъуыд азты рауагъдонтӕн бар ис иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны архайыны курдиат, цы предметтыл сӕ фӕнды сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕхуыздӕр кӕнын, уыдон дыууӕ къордыл адих кӕнын. Фыццаг уӕлӕмхасӕн бонты раттын, иннӕтӕ та сӕйраг бонты уӕлӕмхасӕн рӕстӕджы. Ома, кӕд ӕртӕ предметы равзӕрста ӕмӕ дзы иу цӕттӕ у уӕлӕмхасӕн бонты раттын, уӕд йӕ курдиаты уыцы предмет фӕбӕрӕг кӕны, иннӕ дыууӕ та уӕлӕмхасӕн рӕстӕг. Ивгъуыд азты рауагъдонтӕ се ппӕт уый нӕ зонынц.